Ano po na? Upsi. Upsi. Wala. Wala. Inud. Tay. Ay, gamay. Antron. Para pili na itong amaw. Dagko uwang ba eh. Kurentihan ta. Uwang ko no? Naning tambling uwang ba eh. Uwang. Itang haluan eh. Nilutaw siya ya. Nilutaw na siya no. Kita kayo pagdukaw. Nakatay mo na kanya ko. Nakatay ni dagan. Lalom lagi tadi. Tiga hawaks. Masih kebuhi ya. Kebuhi, wala to semua. Kebuhi. Ito malasa no.